بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан. Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс, гьаб тӀехьалъе жиндалъун ахир лъураб жоялъул бицунеб бакӀалде щун тун. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана, цо чиясул йигонани жиндие лъимер гьабурай гъараваш, гьагъай гъаравашалдехун китабат гьабизе бегьулин абун, ай гъой тархъизе абун, гъолдехун бухьен гьабизе бегьулин абун, гъой жиндиего йичизеги бегьулин абун. Гьединго нехеца цӀалана гъолъул сайидасул ирс босулел чагӀаца дагӀба бананани, гъосие боцӀи бугин абун гъолъухъ кодов, гъов холалда цебе, цинги гъолъ дагӀба бананани гъов хванин абун гъосул боцӀи гъов холалда цеве, цинги гъой гьедизги гьаюн йитӀухъайлъун гьаюлин абун, амма гъов хун хадусан хванин абун дагӀба бананани гъолъ, гъой йитӀухъайлъун гьаюларин абун. Гьединго нехеца цӀалана къади абулев гӀалимчияс гьев чиясул хӀакъалъулъ хӀукму кьунин абун, жиндир гъаравашалда жинца жимагӀ гьабунин абун жив мукӀурлъарав, цинги гъолъ дагӀба бананани, жинца гьесдасан гьес гьабураб жимагӀалдасан гьеб жо реханин абун жий гьесул лъимадул эбеллъун лъугьуней, гьей йитӀухъайлъун гьаюлин абун, гьеб букӀине рес бегьулеб бугонани гьедизеги гьаюн, гъов хвараб мехалъ гъой тархъизеги тархъулин абун. Аллагьас нилъ тархъагийин абун, жужахӀалъул цӀаялдаса Аллагьас нилъги Аллагьасде гӀагарлъарал, тӀаса рищарал лъикӀал чагӀигун къиямасеб къоялъ тӀадеги рахъинарегин абун, Аллагьас нилъ алжаналъул рукъалъул чӀезарегин абун. Гьединго нехеца цӀалана жинда цӀоб лъунин абун, Аллагьас, ай Зайнуддиница абунин абун, гьаб тӀехь данде гьабиялъулъ, гьаб гореб цогидаб тӀехь данде гьабиялдалъунги, гьеб къабул гьабиялдалъунги, гӀаммаб куцалда гӀадамаца гьаб тӀехьалдалъунги, жинца данде гьабураб цоги тӀехьаздалъунги пайда босиялдалъун, гьединго ракӀбацӀцӀалъи гьелъулъ букӀиналдалъун, гьеб жиб букӀине дие нахъе цӀунаралъун, къиямасеб къо бачӀараб мехалъ, гьединго Аллагьасул хасабги гӀаммабги рахӀматалъе сабаблъунги гьеб букӀине абун. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс: الحمد لله حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. ТӀадегӀанав Аллагьасе рецц бугила рецц гьабиялъ, гьеб рецц гьабиялъе Аллагьас кьолебщинал нигӀматазде жинца барщалъи гьабулеб. Гьединаб рецц бугила Аллагьасе, гьединго гьеб Аллагьасе рецц гьабиялъе Аллагьас цӀикӀкӀун кьолел нигӀматаздехунги жинца барщалъи гьабулеб. وصلى الله وسلم أفضل صلاة وأكمل سلام على أشرف مخلوقاته. Аллагьасул салатги, гьединго Аллагьасул саламги лъегийила, бищун хирияб салат лъеялъ, гьединго бищун камилаб салам лъеялъги, Аллагьасул бищун, Аллагьас бижараб жоялъул хириявлъун вугесда, محمد وآله وأصحابه وأزواجه عدد معلوماته ومداد كلماته. Гьев Аллагьасул, Аллагьас бижарабщинаб жоялъул бищун хирияв МухӀаммад авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама кколила, гьесда Аллагьасул салат-салам лъегийила, гьединго салат-салам лъегийила аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул агьлуялда, гьединго Аллагьасул салат-салам лъегийила аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул асхӀабзабаздаги. Гьединго аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул руччабаздаги салат-салам лъегийила Аллагьасул, Аллагьасда лъалебщинаб жо рикӀкӀун, ай Аллагьасул гӀелму лъай жинда хурхарабщинаб жо рикӀкӀун, гьединго Аллагьасул гӀемерал калимаби рагӀаби рикӀкӀун, гьедигӀансеб салат-салам лъегийила аварагасдаги, гьесул агьлуялдаги, гьесул асхӀабзабаздаги, гьесул руччабаздаги. وحسبنا الله ونعم الوكيل, нехее Аллагь гӀелила, гьединго кинабниги иш жинде тӀамулев Аллагь лъикӀила нехее. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Аллагьасе гӀасилъиялдаса нахъе чӀвазе хӀалги гьечӀила, гьединго Аллагьасе гӀибадат гьабизе къуватги гьечӀила Аллагьасул кумекалдалъун гуронани. Аллагь жив тӀадегӀанав, ай жиндир жинца бижарабщинаб жоялдаса жив тӀадегӀанав, гьединго жиндир иш, къудрат, хӀалкӀвей кӀудияв. يقول المؤلف رضي الله عنه وعن آبائه ومشايخه. Муаллифас абилила, радияллагьу гӀангьуяс, ай Зайнуддиница абилила, гьединго гьесул улбузасаги Аллагь разилъаги, гьесул машайихзабазасаги Аллагь разилъагийила. فرغت من تبييض هذا الشرح ضحوة يوم الجمعة 24. Дун ватӀалъанила тӀуванин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс, гьаб шархӀ, ай гьаб ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехь битӀизабун хъваялдаса дун тӀуванила рузман къоялъул зухӀаялъул гӀужалъ заманаялъ. Гьебги букӀанила 24-абилеб число, щиб моцӀалдасанин абунани, гьебги Зайнуддиница баян гьабулеб буго, жинда Аллагь гурхӀаяс. من شهر رمضان المعظم قدره سنة 82 و900. Гьеб 24-абилеб число букӀанила Рамазан моцӀалъул жиндир къадру, ай Рамазан моцӀалъул къадру тӀадегӀанаб гьабураб. Гьебги букӀанила гьижрияб соналъул 942-абилеб гьижриялъ. 942-абилеб гьижрияб моцӀалъул, Рамазан моцӀалъул 24-абилеб числоялъ, рузман къоялъул зухӀаялъул заманаялъ жив тӀуванила гьаб ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехь битӀизабун хъван. وأرجو الله سبحانه وتعالى أن يقبله وأن يعم النفع به. Дир Аллагьасде хьул бугин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс, Аллагьас гьаб ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехь къабул гьабилин абун, гьединго гьаб ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалдалъун гӀаммаб куцалда гӀадамазе пайдаги гьабилин абун. ويرزقنا الإخلاص فيه ويعيذنا به من الهاويات. Гьединго дир ТӀадегӀанав Аллагьасде хьул бугила, Аллагьас нехее ихлас гьаб тӀехь данде гьабиялъулъ, ай гьаб ФатхӀул МугӀин данде гьабиялъулъ ракӀбацӀцӀалъи ризкъилъун кьелин абун, гьединго нилъ Аллагьас гьаб тӀехь данде гьабиялдалъун цӀунилин абун жужахӀалъул чӀаялдаса. وأن يدخلنا به في جنة عالية، وأن يرحم امرأ نظر بعين الإنصاف إليه. Гьединго ТӀадегӀанав Аллагьасде дир хьул бугила нилъ гьаб тӀехь сабаблъун тӀадегӀанаб алжаналъур нилъ лъугьинарейилин абун. Гьединго Аллагь гурхӀилин абун гьев чиясда, жив балагьараб гьаб тӀехьалда, ай гьаб ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалда битӀараб битӀухъаб бералдалъун. ووقف على خطأ فأطلعني عليه أو أصلحه. Гъоб битӀараб бералдалъун жив валагьизги валагьун, живги чӀарав, гьаб ФатхӀул МугӀиналда жаниб батараб ошибкаялда, цинги дун, ай Зайнуддин, гьелде ваккизеги гьавурав яги жинцаго гьеб ошибка битӀизабурав. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. ТӀадегӀанав Аллагьасе рецц бугила, тӀолабго кинабго гӀалам жинца хьихьулев. БетӀергьан Аллагь, дуца салатги лъеги, саламги лъеги нехер сайидасда, МухӀаммад аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, гьесул агьлуялдаги лъегийила, гьесул асхӀабзабаздаги лъегийила. كلما ذكرك وذكره الذاكرون وغفل عن ذكرك وذكره الغافلون. Аварагасдаги, гьесул агьлуялдаги, гьесул асхӀабзабаздаги салат-салам лъеги, БетӀергьан Аллагьила, мун рехсарав щинахъе рехсарав чияс, гьединго аварагги, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, рехсарав щинахъе гьев Аллагьги аварагги рехсолел чагӀаца, гьединго Аллагь мун рехсеялдасаги, гьединго авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, рехсеялдасаги гъафулал чагӀи гъафуллъаралщинахъеги, БетӀергьан Аллагь, дуца аварагасдеги, гьесул агьлуялдеги, гьесул асхӀабзабаздаги салат-салам лъегийила. وعلينا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. БетӀергьан Аллагь, дуца гьел аварагасдаги, гьесул агьлуялдаги, гьесул асхӀабзабаздаги цадахъ Нижедаги салат-салам лъегийин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс, дур рахӀмуялдалъун, гурхӀелалдалъун, я гурхӀелазулги гурхӀулев абун, гьаб тӀехь жинца тӀубазабулеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс. Ахир гьабун, дир гьари буго, дихъа ккарал бичӀчӀизабичӀун хутӀараб бакӀал букӀа, ошибкаби рукӀа, гьездаса тӀаса хъвайин абун, гьаб ниж квачарал, киналда тӀад хӀалтӀи гьабулеб мехалъ чанги 9, 10-ялда, 11-ялда хӀалтӀараб мехалъги, рокъов щвараб мехалъ закан вугониги, хӀадурги гьабун, дарсги запись гьабун, монтажги гьабун битӀана, цӀакъго яхӀ хун гуронани дарс гьоркьоги биччачӀо, гьелъ ккол буго нуж тӀаса хъванин абун. Аллагьас тӀоцебе аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, гьединго хутӀарал аварагзабазулги, шагьидзабазулги, устарзабазулги, гьал гӀалимзабазулги шафагӀат, гьединго баракаталдаса Аллагьас нилъ махӀрум ай чӀорого хутӀизе гьаругеги, Аллагьас нилъ гьелгун цадахъ алжаназда дандеги гьареги, нехеца гьаб ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсал гьалда тӀуразарила. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.